Ahan wamaktada mirelgi Mingsel YouTube channel asigi maikaidagi. Mayamu bikas NBS na ikong no na taram nokseri. Mayangi mafamdo kudol tamjana bagidamakta. Nga sisu ano ba full horror story maghag pudo na laksari. Wari asigi mamingdi. Singlo nungdugi sintano. Wari si hingliba madi laikhidraba kanaga sumari lainazadi. Pum namak wakal na mapung pana sagasadun isabani. Soy kilan kiba kaya yauraklabasu mayam na ngakpigani. Hauksik amuk tami narasi singlo nungdugi singtano. Kalengi nung sana yak law kalagpak. Mipong kuding magsaraba kalengi may sadabu kang bangamda. Uwahaw ba machi marumda urum lang ba hangsik lang ba oy na. Magi nungay gada ba mafamsingda ngayhak awa ba pot hana ba oy na. Awa nungay wari kaya sanari. Layo ira ba sana kong nang pamiyadugi makhada. Saukton ibungo tanil amadi tomba. Makoy marisu hangsik lang ba oy na. Sakto glagpagi. Wari watay ngayhak sana do na faminari. Tomba na. Sahi sisu kulumdoy sang silaklay. Yumda imana no pitiro hay sinabu laibabong amdriday tao miyamay diya. Ibungo na, nangda nateda ay koy suni, isal no pido ay ngay raga sumlayrabadi, mayumpan babukang laroy na, ayoki pangeng ngangi, numitare ngangi, kuka pungaw-ngaw po nida. Tanil na, noy di karabu pari, nayamba natay malayba nina, ay gidi isilinaw pangya itandani, ado na imapawasin niya. Moy na siba nga irira, moy hingli nga ida, ay gi itaw loy sinbiram lagi edana, haymandana na, mangda pawa ima ipade hiena, atay amatta udra po nida. Saukton do tik noklaga, ado iwadi niya, noy imado ay paw uba yadrida. Pakang ariba noy miyampun silaga, wati warem tauraga layna doy saro, natutiro na as isa ulang salaklida. Saukton giwado tabada, makoy ohumdo wawa nokli, ibungo na. Haishu haibani alsingsa mathadiyam sajarabani ay koigida kanbada tek sahisu ayok silakle haina noidi na samdo kendra bro karino musin mo na hauri as aydi samsisu kenbada na hanadagi karanaga tangbaga koksya nupi thidringay pungtang butang leda saukto na hoini tao nangbu ay koiga sahimanay haibasa minabu tajaroroina siraidubu atya yogdoreba Ibungo, mahangi samdo pairaga. Hera, ayna samkara tangzabugi wani. Itawag saukto naba, nang na diya nakuk tangdi angang mali na haraw zariba, pibam di yengdana. Nang na mali si, kainu kang bro, hangoy borabi ni mali si, ado sumusaw sawa. Saukto na, ado magti haymandro. Nang na diya kusukume na ang pasabani na. Ay ngondagi karakaktani, nang na panto isi, ado suwaw bagi. Ibungo do saukton giwa do da sauningba mataw de yenglakli. Makoy anigi mataw do nga saydigi kumhaygum yenglambat anil ga tombaga na. Makoy ani do saurak na batare kanna na kamsilakli. Tanin na. Asyare, noy ani sinamarula mao. Huiga hugdong ga si mga isapik mani. Nung siya saba sida niya, ngayak hangsik lang si wakal ingtalu si hayda na tuglak pa siya. Nabanig ya oay kumta na ba tuglak pa ga tsak manari. Adoy saruk, karino oidaw bawa matana ba na fani ay koy kayam koy na sumay na miri mo nilay si hayno tuwang ba na asyang manitaw tanil na hayrisi ima ipa pangya noong manong magi aloy sila kaniya hausik ti moy na taklagat sari moy na sonjela ko matamda ay koy na karitaw raga nupiang ang takni ima ipa siya ba na kamdaw doriba saukto na sumitaw tanil gatong baga na hayrisi pari pagisyo pagini ay koy sil tokpa yana ba lambi amadi hana tiyawksi Sil tokpa lambi laytana nupi ba haybadusu ay di pamde. Ibungo na ay koyge mamangda layba kuramanido. Moydi singda salaga uwayam ni yalaga puturei. Moydi singda na ta ahum mari layraga uzaw kaya makaklaga sangarida haplaga puturei. Moy na singdagi kumlakpadana sil yam pangi. Ay koy sumoygi matung ilasiraw. Makoy ahumdo ibungo gi wado tabada sap manana. Ay yayne. Ibungo na, pareni dudia, ay kuramanido horensi hekta hanglagi, aduga noida maroldo hayraklagi. Tanil na, soidan hanglaw koy tao, aduga nang na pawdo tuna piraklo. Ibungo na, hoyne, ayedum kuramaniga unabaga noida hayraklagi.
hꯧzik ma yumda leiramloi hoi adudi paudu ngairamlagi haidana makhoi maridu kainakri numittugi numidang oiramda ibungodo manigi mayumda lakli ibungo manigi sumangduda leplaga kaurakli khura manibu leibibro imungdagi manido thoglakli aduga ibunga kaidawre nangna aigida laklidia hayu kai hainingbano ibungona khura aise khurada wa amatang hangjagina laklini hoine wadu hairone ibungo makokto hotlaga kainoni khura aise ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯗꯨꯒꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯒ ꯁꯤꯡꯗ ꯎ ꯌꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯌꯥꯎꯒꯦꯅ ꯃꯅꯤ ꯉꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯇꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯎ ꯌꯥꯟꯕ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯩ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯀꯣ ꯅꯣꯏꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯗꯨꯅ ꯉꯝꯗꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯆꯤꯡꯗ ꯊꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯆꯣꯟꯊꯥꯅ ꯂꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯅꯥꯎꯝꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯇꯕꯁꯨ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦ adagi ayuk nganna hogalaga u yanbaduna numit tadri phau yandoribani noina ngammoi ko ibungoli wakhal lamada yamna nungaijana laksabani manigi pakumdu tabadada khoidau kharadi sawgalakli adubu manaruba yaba natte khallaga warasu ngamnabu honagi haiba khura aikhoisu sel taningbagi khura hoigi tung injagedana laklini manina ibungwa onto ida phare noina ngamnabu honazarage hairadi mathang aikhoina sangbadu madudi yauru hayeng amuk sanglukini hayeng di noina yauba yaroi aduna mathangi da yauru ko ibungon kaigino hayeng gida yaroi haisibu khura hayeng sangdori basidi u singthokpa loihawdabado lokthok ludori bani adudi noina yauba nungairaroina mathangda chatlasiko ibongodo thabak suraga sel phanglanina ngasaidigi wakhal nungaizarambadu manigi wadu tabada khoirang khoi sauna boi kai boi tawraga laikri wakhalda asumna khalli hera masi ahalse kairwe laikai nina aduk hangbai wani ai khoidi moidigi sel lemna logi haibsunatam aduga puningda boi ga tawradana adu hoiradi noi yaudраsu itaw ahunga ai khoi mari khaksala loirikain ai khoi bu uyan ba haitabu nupadam manina karino ni ibunga nangna unglaga lairiduna noina buk thabak suge hairadine ai khoidi harauri banine adu hantakki siri hana ai khoina uyan mi naruba mi singa sangmi nagadabani adu ima takta u singdo yolaga silsu yenagadori banine noini yaubodo mina wanganglakani na tawbanine ibungon hoi khura na haido yamna sum adu karama mai kairomda khura hoina setlibano singdubo manina adu de mamang thangba singlon singsidanida o phare dudi khura aisu yum hallagi si hairamlaga ibungodu magi marup ahumdugi mayumda chatlaga makhoi singdu ya sanglakpagi hangsik langba oina lawbuk mai kairomda makhongna tabli sali ibungona ngasai manina mangonda khairakkiba wa singdu marup ahumduda sutami Shautona oiroi madu ahaldo ngaire leiradi magi wakhalda aikhoina hanadagi thabak sudana leirakpagi aikhoina thabak suba ngamoina khanbagi matam yaithoklaga thamini thanilna aikhoisu hana thabak suraktrena punsi supa sudana leibadi yaba nati ado ahaldogi wadusu sumbadi malini natragana mathang moina sangbada yaurasiro tomana hera moina hayeng amuk sangkhiba hairisa yamdrabada tha ama mukti adum sangnini u amuk singthok yonaba amuk sat tawbada adu sungai leirdia aikhoigi matam mangnabani ibungona aigi die noigi apambadu iya yare sautona khuramani hoina u yanba singdu kadomdani haiba ibungona ngasaigidubu maning haiba natrane maning oira maleda mani hoina chatli hairibaduna mamang lomdani Sautona munna tahawdabana maning oina haikri karam thok lagaba makhoi mari gi laiba sautona pharesyadudi aikhoi mari su khong khut pali mingona sumnon jarga leidong nateda nupa masani siri phari sangi phari laibak sangi ngorosi to mana kaino he thaw phok satri siba hana palaido daw ga yado mandi sauton nok laga kanana khangnia laibak haisi tammangam dedana aduini Tumba sipa kala malenya kaishu tawroi nang sina ni pa manja kidre hai
Makhoi marido harau harau wari watang hak sanaraba matung hayenggi pochai loisilasi yumdasu phajana hainaruro mathangi numittagi satpa haurasi haidana warep naraba matung makhoi marido magi mayumda changnakri nini suba numit aduda makhoi marido yumdagi thoklakli makhoi marido makhoina lairiba khuldudagi khul ahum lalaga lamhang khara sangna chatlaga singlon parengdo laibani sangari amada makhoi marido thauraga sumlagli usilna chilna khul anidi lankri aroiba khuldu lan thorakpa lamhang yauramdaida yum khara taribadugi mi oira mali pukri achauba ma lairibaduda nupi makhoi manga taruk irujaba phi suba tauraga lairambadu makhoi marina sangari dubu mi kana sut tadraba maikai adomda sum sangsin khibaduda munna yengduna lehawi khara chatlaga lamhangdudagi sanbi amu mama hoiraga karak libi nupi masado makhoi mari magnawi nupi masado makhut khatlaga masildasu amukta khamo haidana hairakpadagi sandugi sukli pairamba thanildo sandugi makhaurida pulliba thaurido khajik singbadagi sando chalambadagi satlepai thanilna isal nangna ikhoibu khamidi kai hainingba leige tondon bina ibung singbu kailamda chapibano pharak khara phujaba sautona isan hekta kauragi aikhoise mangda uriba singsida chaloge tau nangbu sing kaningbagirane aikhoigi sangari sida tongge hairibro tondon bina ado inatiye ado ibung sing mafam sidi mi kanasu sangnadabani ibung singna chatni hairibadubo ibung ona kainone mi sangnadi haisibo kai leipchatno tondon bina adudi aisu sapsana khangjadi ibung adubu ima pabana haibada mangda uriba singlon parengse lanthoklaga hana mi tanaba khullama lairami haye hausikti mafamdo khuntak lansikri aduna mafamduda mi sangnade kinai aduna ibung singsu mafam sida kai thabaki lakpano aidana hangjagena khambani nupi masado angangi mana sugena surabada sahi tara manga muktang subada ngairam khini adubu mahaki thaugalon masak hangjaba mibu minung silaiba mataududa thanil nokfet tauna isaldi onthokna sumaram moklamganida ima babana seksina senarangani haiba khangi nabung hoise singsida karaga uyanba lakpani tombana kaishu tawroida aikhoidia singma khong swaida sumyan dawni nabung singna swai ngam yauroida hayeng aikhoina singdagi kumtharak laba matamdana isalgi uhai kaya heglaki isalgi mingbu kari kaubage hayeng thibada wadanaba tondon bi kawe ibung aide ado aigi sansa amuk nanthokidawre ai satlage ibung singsu seksinna satpiu ko si hairamlaga nupi masado sandu tanaribani haidana kan hekta senkri mataudu ubada ngasai makai wakhal lamada momon tauna yengliba sauktondo masagi makokluda tablapna se launa thajin jaraga nokfe tawrai madu ubada makhoi ahumdudi mamit lautho khai yengli thanilna sina tawri sina kaino ibungona onthokpani he mi sina ngai roidawri swaida thanambana phadoi jalo tombana punsi basanta haise laktawrena matam tharakpoti mitkupta lakpanani aikhoi pangi masanupa mamit kak thorakpaga nupi thirakpa hinau nupa aduna hek haibado sumi hai saukton moina hairiba singdo taribani khangde tadribani khangde tondon bina sakhiba maikai aduda mangakto sangdokpa makhai yangamlaga uba fanglaktabadagi masado sumna phamtharaklaga itausa ai sidagi hanbada nupi sendaba yadabani makhoi omdu ngakna saukton de yengli saukton lengjumda zum tariba samlang machin macha dunaga ibung sing section view ko hairamlaga momon tawrambado ngaihak tangduda noi ahum lairi haipau kawe singba ma khaktani urisi to mana sauktongi lukhamda pak laungna tharaga nang mangai ren ha waring idaw ha nupi phau koidri nangna pam nungsi phaurakpade hore mitnaba nangna nupi ga ti khradia as ai punsigi nupi thidaw mandi wo nang ubada tandana saukton nan khai oiradi saurani ngasidi hena do momon noklaga hoida nangi matam yaura kanda khangni kana desi
Noiga wari sanaraga laidoi sarukne tondonbigi wakhal oina khange si hairaga sangari dugi manungda sangkraga masadu ngatharaga nokmi taudana wakhal lamada laikri makhoi ohumdo oiraroi khallaraduna tumin lainakri numitna singyadagi kumtharamdai mayum sanglamdai matam maduda makhoi ohumdo singkhongduda yauri ngasigidi lamsang lakpaga wari hayengdagi oina thabak haurasi hainaraga makoina ngasai purakhiba sana thaknaba singdo saminaraga sangari nugi mathak manung maduda tumba sangnakri sangari adu makoi mari tangai fadana laiba yanabani haidana tombagi mapana sembirakibani makoi gi hana laibadudagi ahingi matam oirakpa matamni ngasai makai uwa singna liri hainu humna lenglamba aying manungsit kayana makhoi gi nausum oibirambado khangauda makhoi na lairiba singkhongdugi maton waida usek umai bi amana lak tana khonglakli madugi tungoina na atopa usek oya kaya su mafamdudagi khonglaga paithok narakpagi makholduda makhoi marido mikap thoklakli thanilna kainone usek oya singsibo makhilangida ngasaim khaidi kashu tawramdamni tombana usekti ayuk ngani yahawi hai adugi nongalamdai yoramdai gi khonglakli oiramni si ngayakta tumkisi ai tumsit phadriyaba makoi ohumdusu tombana hairibadu sumlamlagani khanduna tumthanakri mathangi numitki ayuk anganbada makoi mari masa sengdoklaba matung ngarang khaklamba chana thaknaba kharadu sasinaraga singkhongduda sannadu napi hanau hauriba mafamada punsilamlaga makhoi ahum uyanbada sizinanaba khuchu thang singjangna singbadu magi saruk painaduna singdo kaba horakli singkhongdudadi umachana ayamba hau aduna maton waida yenglura si haidana makhoi marido asum kakhalakpada singdol yauramdaida uzau kaya mamana pungna hauribadu ubada thanilna itausing swaidigi usa yanba haurasiro tombana sidigi hekta haurasi kanade matamanga lugumsi aigi mangda hauriba usa yanba haurage ko si haina ududa maraibak ahumlak katlaga yanba haukri chautona mandi malheibo asengba ngasi umanga taruka yandong mali phibamdo laibak pukkat pu kayo tomba nokhi tawraga aikhoi pabana takpirakpani noisu usi alamdai dane laibak ahumla katlo pukningdasu asoi ngam yauhan minuaiduna niso makhoi ahumdo maya higatlaga hoida harau wari watai kaya sanaduna udu sumyanbada numit na kokton yerakpa matamduda masa singdo aram khaurangba poglakli ibongona ngai khuni noibo awaba amata khangdrabur kain aidi sak sulame aduga ising thakningmana khanause khawgangnari sauktona asingba ising amuktang thiru sila aidi ngasai tin yot chillaga khangmani noi kanamta hairaktabaduda ikaidana tin yot mandana tinsu amata thoglau yadre thanilna sauktoni bo natai saba amta haidi henang ado haiso haibani ising laiba mafam thidaba yaroi ngai khoi sida su kuina laidonina ado ai khoi gi khulai singse mafam saba mada thamnamlaga ising hana thirurasi hoi haina duna khulai singdo pachana masi yamada thamlamlaga makhoi marido lakpa hauri ibungona makutta thangjauma pairaga lakpadu ubada tombana ibungo kaino nangna thangjauga paireisina ibungona aikhoina satlise singdani lamgi sanga thengnaroi haiba leiti aduna siksilini sauktona balo hai ibungo nang aina yum hek yawbugane oza khani asengba asuk yamna wakhal laiba itausibu kadaidagi lawrune noi ma pabana pirakpa natana aduna idi hairisini nangonda oza khanina ibungo do sauktona mamitto faine yenglaga nangna mang thagero natragana aina mang tharuro amta hairo natradinya nanga aiga swaida ngamthoknaba soiraroi saukton maya ihi higatlaga nangna thang pairabani na mang tharo lin kang thingrasu nangna hana mayok yanaba
Thanilga tombagadi anidugi mataudu ubada makol thokanda tomin nokli. Khatna khanandana lakpana laptakna ising senbagi makol tabaduda makhoi marido sap leplaga kadomdagi tarakliba konjel no haidana mana thangatuna tari. Ashum tarakpada khanglakli madudi makhoina lairiba singsigi makharomdani haiba. Makhoi marido khongthang yangsinna sum lai. Adubu ising siliba mafam madudi sungtheng nadi. Kona thangda singkhong yaubaga mafamdudagi sumdringna setlaga uwa yamna hauba mafam adomdagi isingna senbagi makholu tarakpada makhoi marido lakpani. Makhoina mafamdo yauraktingai nupi amana isingdagi karaklaga uwa krik inana hauriba mafam adomda sumsatkibado oi. Thanil koinuni hausikidubu nupi natrane ibungona mani nupini. Aidi ai khak urira hairaga itau Thanil nangsu ubro. Tuombana aisu uine umang sidabu kadaidagi nupino khanna ngakmannana yengunribani. Sauktona aisu uine ado itausing aikhoina hausik ukribado nupi oiramdadanane heloi amuk oiramdana haidi mafam sidabu mi tanabasu nate soiroiko heloi soidana oiramni ayum chalobana pharani masigi thabakse sifam nafam khangba nati. Makhoi ahumdu sauna sauktonda yengli ibungona saloso hausing madudi wathi warem ngangnana lai hausiku pharak phuba matamlo nangbu ngangu saro. Sauktondo hantakti tuminna laikri. Thanil pharise amabu oire sipum namakse thengnarurage haidana laklabani. Aduna isingsi hana khara thaklurasi yumgi yumlai oiba mahakpu thamoinungda sena ningjaroi tauksing. Ai ninglagi lao isase khawang loire. Thanil mahakna wakhal sauthoknaba hairakpa wadu tabada makhoi ahumdusu mipairamba pukningdu kharadi phathajari. Aduga makhoi marido ising saibidugi makhong tamna laklaga isingdo hauna thakli. Warubaga singjungi ing lauba laijadu thaklaga masada isingi iriktuna phubada soktharamba haksang singdo tekhatli. Mitkuptuda ngasaidigi thabak suramba pombado awaba amata phaudraboi makhoi marido isingduda laklingai iru maithajhaurasi haidana masa sitnana sengdoklaba matung ngasai makhoina lakhiba singduda kara siedana lakpada mafamdudi khong lambi amata laita chap yungna ngamlaga leiramlei. Makhoina ngasai kumtharakpa matamdadi loiroi tana u kaya haubani adubu hausik yenglubadadi makhoina ngasai lakhiba lambido tayonaraboi khalli. Makhoi marido karino khanna yengli wadi ngangnadi ngayak sida hongliba angakpa sida makhoi marido wa ngangani haibau kaukhibani. Ngahak yenglamlaga tombana maikhoina lakhiba lambidubu sinatrane karinone ion onabagum tawrisibo. Ibungona karino tawrisi haiba khangdri hausiktani aikhoina kumtharakhibado numidangni haidana lambi ngawni haibasu leite. Thanilna aswai phauksalaga mukta yengukisi makhoi marido mafam adwaida satpa yaba chatli thiba yaba thiri. Adubu makhoina ngasai lakhiba lambi adudi thiba fangdri. Tasengna asum thokani haibadi mangda phauba khalludabani. Makhoi marido tapna akiba khatpa phaurakli. Tasengna manglani hausik ngahaki mamangda thokriba singdo harau isingi makhol tare haidana kumlakhiba singduna sap ngamba ujau kayana singdol yauramdaida hauba angamba singsep oiramba. Aduga miyoiba kanagi konjeldi lairadana lamlakki sa usiki konjel phau tage fangdraba mafamsi. Masida nupi amagi tung thangba sabalama makhoi marin sap manana uhauba. Tombana aikhoi hausik kamai tauksige lambi su mangkre. Ibungona khonga satpa yaba lambi su amatta leiti natragana aikhoi mari uragumba khara kisi salagana singthak sida langkhal asira. Thanilna nangna hairiba wadu yamdi phajai adubu itaw singsi adokki matik wangkri madui mathakta mafam swaida ura amata su leiti u singsi su sing managa swaida amatta hodi aduna aikhoina tawdoi silurine. Makhoi ahumdo
Thanilna hairiba waduda summi haidana mangaktu nomi. Thiba yaba thiri. Oithokpa yaba lambi kaya thirabasu makhoi mari mafamdudagi thokinaba upai leiraktrabada. Akoibadu yenglakpada ngasai nupi amana satkhiba lambi adu khaktani khong lambi macha ama leiribadu. Mafam adu mina sathok chasin hanadagi taurakpagumna yengbada fana sangna lambi oina leiri. Makhoi marido laibak sang yengna si haidana mafam madomda lakpa horakli. Sum lakpana fana sangna lakli. Madu fauba lambi adudi loiba naidi. Kona thangda khong lambi aduna loiraka matamda umangdugi aroiba saruksu oiramli. Mafam adudi makhoina ngasai lairuriba umang adudagi yamna tongana leiramli. Ihang hangba tampaki lamda mama oiramli. Makhoi marido mangakto laidana mafam adubu asum yengli. Makhoina singdagi faudorakliba mafam adu lampak amasum mali. Lampak adu lanthokpaga lambi amasu sangna leirammi. Lambi duda sum lakpana urakli. Nonglai nungsina humtokpadagi adugi phibam maduda leiba maksumandi. Kanaguma miyoi kharana atamnana yum singadu thugai khibagum. Phaklang khara tektha yumpham khaktamak ngairamba yumsu leirammi. Makhoi maridu tapna ningsinglai. Lambi da tondonbina haikhiba wahaido. Thanilna ngarang thengnakhibay challaduna haikibado asengba oiramli. Mafam asi hana miyoibana khunda leitaramba mafam amadi soidana oirangani. Aduga mafam sida leiramba miyoi singaduna kadaida laikhraba. Haisabagi wani mafamdu ubada makhoi maridu wakaldadi taniklabani. Karigisu pauroi aki pakatpa taibang kana laibagi samil pangdrabada. Ibungodo konjel tanikna Aikhoi marina lagliba mafamsi khwaidagi achauba khongsat ama oirani. Hauksik pu aikhoi na tawdoriba sikarino. Tombana summi itauna hairiba wasisu yamna. Adubu ngaihak leiradi numisu taraklagani. Aduna aikhoi mari leinanaba mafam amadi hana thiyawdaba yaroi. Ahingse mafam asida lelaga hayeng nonganbaga yumda hanba yagadaba lambi thibana phagani. Natrabadi aikhoi lamang asida ahing lenbasu yaroi. Shaukdona sidagi sumna sumsatlasi. Aduga aikhoina ahing yarekpa yaba yumgumba tabaraidana thirurasi. Upai leita makhoi maridu sum lakpana usilna chinna phibam ikai daba yum mamadi thengnari. Yumduda sangsilakpadadi yumdudi kuinami leinarudabagi mirang ikakana leirammi. Napi kharasu hauri. Adubu ngasaim kai makhoina thengnakiba singsidagidi yumsina phibam khajikti phabana. Thongdo maya karap tauna leirambadu hangtokle hairaga imung sanglakpadadi. Yum amada leiramgadaba polam amatta watana mafamduda leirammi. Famung amadadi fi khara saina leirammi. Aduga famung ani amadi sitnana loisillaga thamlambagum leiramliba phaijub kadu fi thup naina thuptuna leirammi. Makhoi marido ngakti ngakli. Adubu amaromda wakhal khajikti nungaisai. Maram haibabu mirang ithang thanglabasu makhoina ahing yarekpa simadi laimaida tumdabi yarekpa yaba mafam ama leirambaduda. Saudona leiramliba tabu adu hangtokpada chena innanaba phirol kayasu fithup naina ningthina thuplaga leiramli. Madu singdudagi innaba fi khara lauktoklaga hana tharamba mompak fidak faijub singdo lauktoklaga tabududagi lauktoklagwa fi ado oina thachelli. Aduga makhoi maridu hayeng kamai tausige edana wari khara sanaramlaga saknaga lamlakpaga thabak warubaga lambi thiringai makhongna sangna chatlubaga masa singdu wabana pop taduna adumak tumthanakri. Ahing nongyaidagi khara leitharakpa matam maduda lamlakki sa use kayana ngarangi matawgum kanna khonglakpa tarai. Lamui kayana akiba fanglabagum hauna khongli. Taubuhi kayana mamitalai urabagum kapli. Khonjel singdo tabada thanil mahakti mikap thoglakli.
adubu makhoi ahumdudi adumak ningaidana tumli Danieldo haugatlaga famung mayaiduda fammi aduga tuminna tari khonjel singdugi marakta tarai tonganba khonjel ama karamba khonjel nipa mana hauna launa konthang yaina noglakpagi khonjel amakak khonjel du tarobadagi sa usek singaduna hauna khonglaga maikai khangda sen khibagi khonjel ni tariba Daniel tuminna sum tarambadagi magi nakalda tumliba sauktonbu masa nomduna haudokli saukton tande mandi masadu lenglaga hawalai mami to fakli tauna Daniel da onsilaga kaidurage ai haudok wangang lambutu chap lepkri sauktonchu masu mayek singna tari nupa magi ahoba khonjeldo saukton mamikto khangsing singlai ibongoga tomaga su haudoklaga makhoi ani su makhol du tahali nga sain khai kanna noklamba khonjeldo sab lepkraga lamu amana yamna kanna khonglakpagi khonjel ama tarakli makhoi maridu mangla taibangla khangda wadi ngangnada munna yengnaduna laikri makhoina khanbana mafam asi sa kai kayagi sakta fang soidana oiramgani aduna nong sa kai gumbana apikpa sa usek waya kayabu machinjak oina nabak tanaduna hatok pibadagi sa usek kayana khongbu oiramgani haidana khalwani adu nupa mana noglakpagi khonjelduda makhoi singdu wa haifam khangda tuminna laikhibani taibang miyoiba amana nokpa khonjeldu natti takribadu nokliba khonjeladu adukki matik hawi maikai marimak khonthang yaina tari asiba thawai oiribra natragana mafam sibu koliba ishwaradura masi khanbadada makhoi marido tumin laina khibani tumin ngyak famlambadagi waraklaba mali famung machaduda makhoi marido khuyada aniyama lukhumda aniyama tauraga makhoi marido tasinboi kaiboi tauraga adumak tumthana khai mathangi numitki ayokni fana thengli makhoi marina tumba haugatnarakpado ngarang dinganna haugattuna lambi thisi haina khibani adabu ngasidi tumba haugalakpadadi numitna mangol dari adu lanthagadawri makhoi maridu yumdudagi thorakli aduga kadom chasigedana ngaihak wakhal khanduna lei Danielna itawsing sidagidi mangda sumna satkriba lambi asidi uwa napi hauriba singsu khara lali aduga lambi asina kharasu hena pai ngarang aikhoina lakhibadudaidi aduna sida satlaga thirasiro tombana itaw Danielna hairisa aisu yani kanana khangni mafam asidagi atopa khul phawba yaba lambi oiramlabasu masigi khul asidi mi laiti adubu thangnaba khuldagi chadanba mi lakthok laksin tauba lambi oiramlasu sautona phare laibak yenglasi asida sumna salasi sum lakpana phana sangle makhoina laklibado adubu lambi adudi adumak loiba naidi laibak phaba haigadra lambi adu loiselakpagi mawongda khusilakpaduda makhoi marido atopa khul phawdokpa yaba lambi taramlagani khanna harauna mafam aduda lakpadadi makhoina piksilakle khanna lakliba lambi adu thaidokpaga yengbada konungumna ningthiraba yum ama lairibadu uri yum adu aduki matik sawi aduga mafam adusu onthokna pak sawba haibadu oiri makhoi marido ngakna yum adubu yengli yumdudi sitnana atek akai kariyamata yauda yamna masanana lairamli tombana sidi mi lairamdaw malinya sautona yamna lunana sulai aikhoi manungda sanglaga mi laibra yenglusiro Danielna kauraga yenglurasi kaiguma mi thoklakladi mafam asidagi thokiba yaba lambi hanglurasi makhoi marido yum adu tamna sanglagli aduga sumangdude leplaga mi laibra haidana hanjin kauri ngaihak laibaga nupi macha ma imungdagi tapna thoglakli
Nupidodi makhoi mari ubada kina imungda sensin kike tawi. Madu ubada ibungona. Isan amukta ngaiko ba? Nabung singkay gumamtang haigi. Nupi msado sap leplaga. Mamito na makhoi marida munna yengdo na laikri. Thongdugi marumda masado na lotlaga. Mamaydo kakni makhoi na uriba. Karigomba nupa singsina sanglaglabasu thongdo lonsin manang naba haibagi matagom makuto na thongdo sit na paisari. Tanil na isan hekta kauragi. Ay koy siya lambi lamang nari. Saning kuldagi lakpani. Nang na kulla si paudo na satkiba yaba lambiya matatakpirao. Ngarangdagi ay koy mafamasida layrakpani. Mafamasidi miyoiba kanasyo layba udi. Aduna ichan na ikoy mateng pangbiyo. Nupim sado hausik-tada wakaldo nena atana makoy di nai. Aduga thong marumdo dagi tap na thoglakli. Ngasay makay mayek sing na uro daba na kang dabani. Hausik-ti nupi masado gi maithong. Saba na do awuba kanagi tamoy kodum salagi haibagong. Aduki matikpasay ningtizay. Tanil nupi masado ubada tamoy do kainom taukri. Mag masada kari-kari thukli haiba paukaw. Mitkup karadi nupim sado da mamitkup ni kaw ngayengli. Nupim sado manggol dagi kumtaraklaga makoy marido laklo haidana yung gi maninglom da purakli. Aduga maningi uwa achaw yam na hauba mafamaduda makoy mangado lepli. Nupa makoy maridi ngakna nupim sado di yengli. Matawdo mayek sing na kanglaba nupim sado na tap na hayrakli. Ay na ibong singbo mafamasida purakpadi. Fatraba saying saba nung po mahak na uda na bani. Nupito na hayriba wado karino hayba makoy marido di kanglaba na ngak na hangserakli. Kanano nung po hayba ba? Wari yam na sangkre ibong sing. Nung po miyoy ba di miyoy ba oiraga. Minung si karino kandraba. Sadagi suhe na tamtiraba. Misak amani. Tanil na. Adudisan. Nang na mafamsida kanakanaga layriba. Nang di akiba kari subhawdabra. Nupim sado mapira selai. Hanglakli ba tanil gi wahangduda. Tap na kumlakli. Ay gini haydana kanasyo laytri. Ay itantani. Kari hayba. Asuk saw ba miyoy ba kanasyo kunda laytadra ba mafamasida. Nang nakaram na layramli ba. Nupido hawkra ba mahaki punsibon ning singlo bada. Matam ko'y na tingkat lura ba pirang do sintarai. Mirak narak kang batom bani. Wari yamadi soy na layram laga ni kanna. Nupim tsado ginungay tabado kara makay patana ba hanglakli. Ichal bo kay mingkaw gan. Wari saba nungay na ba sumkang nasi. Ay ginatomba kawi. Makutil laga marup ahu madugi mamingsu hayri. Nupi masado pirangdo makut masado na taytok saraga tap na hayrakli. Ay gimingdi singtano kawi ibong. Tanil tap na singtano hayba. Tomba na isal na nungayroy dra hayba di kangri. Adabu nabong singsa mafamasigi angak pamawong sige maramda kajik di kangningi. Singtano na karigi ay na nungay tabalay kadawri ba na. Asok ko'y ba matamse, taibang miyoy ba kanagi masak unada na layraklaga. Nga si ibong sing na manglanda lakpo ko, ay gimanggal lipirak pani, ay gitamoy sida, sayi kaya pumdo na tamlag pawari singsa, nga si diliragi. Sing tano mahak na layri ba mafamasi, singlon kaya na ko'y sindo na layba, yam na pikpag kung nga mani. Mafam sida layri ba miyoy sing, nung sisana na laysa bani. Kulla sige ana ayek layok tinokpa amalakpa matamda. Ama iba tomsaw na layeng bido na. Laitin sangday na do na lakpani. Nga siday makoy na layri ba kulla sidagi. Kul ani o kumlap na layba. Mafamamadagi. Nongpok mamagi mapahamlamdam oy riba mafam sidalaki. Tasyeng na din nongpok mahak na layri ba kulla do da. Laitin sana do na. Angang ahal-khak na taway laurak padagi. Laikay miyam na tantuarak padagi. Mamagi mapam dalaki bani.
Nongpok amaiba tomsawgi wari kaya tari. Nongma mahaki mamagi yumthangnabada layba angang nupa macha ama layoknaba mali haidana. Amaiba tomsawbu kauduna angangdugi lai khoiram thokhibado mahaki mamangmaktadani. Nongpok migi mangnabada sinba mina awaba taraga penjaba mahakti amaiba tomsawna mi kanbada ubada mapukningdo khoiram khoisawnaba ihullama fawraklami. Nongpok matam kharadi mafamduda ingna layrammi. Adubu hapta ama pharakpadagi magi hanagi hainabidu tawba horakli. Wakhalnabu chumna khanba ngamdraba migi mangnabada sillaba laining mamafamamada laysanu hanagi lamchattu adumak makha satharakhani. Madumakni nongpok mahakna tawribadu. Nongpok ahing thenglak matamda khuldugi mongpham tamna laglaga mongphamduda thamairami. Aduga mongpham senaba laidubu kaukthokduna sanarare hairaga mafamdubu awa ana tananaba sinba horaklami. Nongpokna tawruriba fatrabaduna ingna sikna laizarama mafamadu nongmakangda asi ana yawba horakli. Amaiba tomsawdu hangtak honglakliba mawongsida masu karino khanna yenglobada nongpok mahakna tawkhiba singdu khanglakpadagi amaiba tomsawdu laikai miyamda paw sibu tamsira natragana mana thokpa manungda nongpok mahaka thengnarasira haidana wakhaldo khalli. Tomsaw mahakna wadu hawdokluba matamda mabuk faba apangma miyam aduna taraina thajagadra. Makoy nongmagi sara watanaba honabadada mi amana mi amada yengsinada thabak na punsini khanna hingjaba miyoising. Nongma singdagi singsanba chachaba nipa makoy ahumdo singbul singadu kokthongda thangkatlaga makut namada singbul angmampaiduna mayum tamna halakpani. Singkhongdagi yum tanaba mafamadu yawnaba chatpa labuk lamhang matik amadi lanthokadabani. Makoy masel wari sana lakpani. Nupa amana ngasidi singthibada numit takreni tawrisa u akangma mayamdu ubada yumda hanba thengkini haibaga kawida. Kitang ahal oiba nipa aduna hoina ngasidi u akangbon thoknasu yamna layramla. Nahan khaidi ai khoina do mai kaido sangsiludabana khangaudaba oiba jatni. Waidigi naha oiba nipa aduna tada aidi nupina nganna halau hantakti laikaixa mawong ama tawina hairakpani. Madu oirabasu singbul singado khara sauna pullabadi nongma ninidi atoba thabak amuk tawba yanina wadu hawdoklaktrabani. Hoida kaidawege ai khoi hum suribo kaishu tawroi noi ani mang tharo aina tungda lakpigi. Nupa aniduna yanida punna satmina sitada awa nungai wari kaya sanaduna harau laklingai. Lamhangdugi tangkai selakpa mafamado haidu haibi pambi yama masapan na hawani. Mafamdo hanadagi hawna amam mathengna mi mathanta lakpada nupi masamsangbi ama haibi pambi dugi masada famlaga lakliba miyoiduda akiya khangkayapi. Adubu maraibak thiba miyoidadi nupiduna matung inaraklabadi mayum yawbaga angawba amagum soiro lolamlaga kanbangamda adumak aroiba thawai mangbani. Amaiba tomsawna yamna wana mafamaduda laiba nupi adu akanba lairo kayana masado phajin punsinduna thamkhibadagi mafamduda sathok chasin tawbada khara akiba pakatpa phanarabani. Adubu hainabi mafamama oirambana fanalaitin khoiram khrabasu nipa ahumdo haibi pambidugi manak yawrakpada masadu kithi rumdi tawi. Wa matangangnada mafamdubu lanthoklabadi khanna khongthang yangkhatna haunaroba tawda makhoi ahumda lakpani. Haibi pambidugi makhong mapat sapchana yawrakpaga matam nattana haibi amunbagi manamna mafamdu sinba thungna yelakli. Khara ahal oiraba nipa aduna inawsa khongthang yangkhatlu phibam amani masidi. Makhoi ahumdo makhuta pairiba arumba singaduna thune hekta chatlagi haibadi ngamdi. Adubu khajikti hathuna chatli. Uchilna chinna
ꯍꯩꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯎꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯌꯦꯡꯍꯩꯗ꯭ꯔꯕ ꯎꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯍꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯈꯟꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯤꯡ ꯃꯄꯨꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯞ ꯊꯥꯗꯔꯝꯂꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯅ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯩꯕꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯤ ꯁꯤꯠꯇ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯃꯗ ꯀꯟꯅ ꯍꯨꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯣꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯎꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯝꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯅꯥꯃꯇꯃꯛ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯂꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯏ ꯊꯥꯡꯗ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯅ ꯃꯁꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯃꯅ ꯇꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯊꯥꯔꯥꯛ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯁꯨ ꯑꯊꯧꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯂꯦꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯟ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯧꯅ ꯀꯥꯔꯤ ꯎꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯔꯛꯅꯔ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕꯗꯨ ꯏ ꯇꯩꯕꯒꯤ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯖꯦꯔꯦ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯂꯧꯔꯤꯗꯨ ꯀꯥꯟꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯊꯥꯡꯂꯛꯄꯗ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯈꯪꯐꯥ ꯐꯥꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯈꯪꯇꯨ ꯇꯨꯁꯜꯂꯤ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯝꯍꯧꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯈꯧꯔꯤ ꯆꯔꯝꯗꯨꯗ ꯈꯪꯃꯦꯠ ꯃꯦꯠꯁꯤꯟꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯔ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯁꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯊꯥꯊꯔꯒ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯖꯔ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯅꯥꯎ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯃꯄꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯐꯥꯎꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯍꯩꯕꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯇꯥꯔꯝꯂꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯎꯇꯣꯟꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯅꯤꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯍꯩꯕꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯣꯜꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯅꯣꯟꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦꯗꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯅꯥꯝꯃ ꯊꯥꯡꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡꯗꯨ ꯇꯥꯡꯁꯦ ꯂꯤꯜ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯆꯤꯔꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯈꯧꯔꯤꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯕꯒꯨꯝ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯐꯦꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯇꯨ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯁꯥꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯩꯒ ꯊꯦꯡꯅꯍꯜꯂꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯨꯜꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕꯨ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯤꯔꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯥ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ
mabu sangjafam piriba mafam asi phauba awaba tanaba mana sillibani omsauna loisinkiba lai ado nahauna na nongpok na haudoraklaga hena magi thawai bu mapangal kankhathallaga nipa ahomdugi thawai lohonkhibani mathangi numitki ayukta lawbukta kumlakpa ahalsingna makoi ahomna siraga tarambadu ubada laikai miyamda pau tamduna khangalli mafamdu sangthok changjin tawbada kirudraba mafam aduda ngarang thoklamliba thaudok sidagi akimi paiba faunaraklami mahai machi masi sibon wa ngangnari makoi ahongi misi adunaga chadabana amaiba tomsausu mafamduda laktuna thawai yaudraba haksang ahumadubu munna yengli tomchau mahakti khangli kanagumba amana mana loisilamlaba lai ase nauna sanare haibasi tomchau matha sana phamli adubu makoi ahongi mathau mangamdi pangthokaba yadabanina punna pangthok minakri nongpok na magi mama singi mafamda amaiba tomchau si afaba mi natti mana lai sanabadagi laikai si asiana thoglakpani haidana oidaba wa kaya matamsinba haukri mamagi nupi singaduna magi tinnaba khangnaba kairo laikai miyamda paudu mathang tamba horakli nongpok mahakti tauriba singdo ubada kumhai yengbagum makhut ani lonaraga yamna nungaini yengli amaiba tomsaugi maramda mahaki mama singna fattana laikai miyamda tambadu shomda amaiba tomsausu laimi thana yengbada nongpok mahangna tauriba fattaba singdu loinama khangli tomsau nongpoki mafamda paramadi tambiragi khanna nongpokna sanariba lai singdugi mahi mayaidu lauthoknaba yamna kanna hotnarakli madu khanglakpada nongpok asaubana kham thengladuna fai nangumbana aina sanaba laibu mapangal mayeng tahangia haidana hotnabadi nongpok aina kauningba asiba thawai kauduna sanaba ngami haibase nangonda khanganba tare ngarangda ikhut makna hatkhiba nipa ahum madugi thawai bu kauduna nangi namang maktada miyoi kayagi punsi lohon mangami haibado namit pena yangso machilda wahai kharado murum solamlaga athengba matam maduda nongpok nipa ahumdu ngasai poloi khiba mafam maduda laklaga laithawama kanna pangthokli nongpok nungfang mathak aduda hausikta makhutna peklakpa nipa ahumdugi uttu pairaga mungphamdo tare lakthokna koirere hairaga machilda lairol kaya suleptana solakli adumna tawbadagi nipa ahumdugi thawaido nongpoki mamang maktada lepsilakli nongpok mamito khangpang pangthorakpada uri musin muna mamai mamit mafam khangda lepliba nipa ahumdu madu ubada nongpok khangna noklaga shalu nakhoi ahum na ngasigi numisida lambida lamjau ja salamba mi imungdagi mapal thoglakpa mi oirabasu thawai laurusu nongpok na fattaba thawai ahum aduga wari sanaringai laikai duda yungau thikraba saureldu mamanabagi mayumda yu thakpa yaba thakluraga ngaihaksu tumthokluri aduga kanada su taklamda mayumda halagedana makhongdo phiri haina thangaga lakpada masin marang oina ahanbada ui saurel amuksu mamittuda makhut aniduna shuru noiraga yenglakpada hantakti mayek sengna nongpokna tauribada ui madu ubada saurel khanglau laurai ai nongpok haibra kaino ai khoi likai de laibada natra karina nangna mongfamduda tauriba thabakto ngasai de sufa hum sina taram libado nangnara nongpok mamittu khana saurel de yengai saurel na khangni nang ngasi di laikai di tanthokpa tare danaina si hairaga makhut khudombidu singlamlaga mafamdudagi mamai laidana satke tawbaga lingjumduda ing laubu khutchama khangpai pairai matang adudani mafam aduaida thawai lakpu sekna laktana khonglakpa saurel du kirakli ta sengna mahak mamai du tapna laithorakpada ngasai mana poloi be yaureba nipa humado yengbada phibam kaina mabu yengduna lairambado madu ubada saurel kanna lauraga sienkhige tawbaga
ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯅꯥꯃ ꯅꯥꯃ ꯊꯥꯗꯠꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯀꯂꯛꯄꯦꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯀꯨꯡꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯡꯆꯧ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯐꯅ ꯀꯟꯅꯗꯤ ꯈꯥꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯝ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯥꯔꯤ ꯍꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯃꯨꯛꯅꯕ ꯉꯝꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗꯨ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯇꯥꯏꯅꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯉꯩ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯐꯥꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯍꯨꯞꯇꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯀꯜꯂꯝꯂꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜꯗꯨꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯄꯪꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯃꯥꯅ ꯑꯐꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯠꯆꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯍꯧꯔꯝꯕ ꯎ ꯋꯥ ꯁꯝꯕꯜ ꯀꯌꯥ ꯊꯨꯗꯦꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯏꯉꯥꯡ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯍꯜ ꯈꯔꯅ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯥꯝꯇꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯣꯝꯆꯧꯕꯨ ꯐꯨꯔꯝꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯍꯟꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕꯣꯏ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯦꯞꯅꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯍꯟꯊꯔꯒ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯅ ꯇꯣꯝꯆꯧꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯨ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯀꯥꯂꯝꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯪꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯒ ꯁꯤꯖꯈꯣ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯎꯏꯁꯜꯂꯒ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗꯕꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤ ꯌꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯧꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕꯗ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯛꯂꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯁꯣꯔꯗꯨ ꯋꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯁꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯜꯂꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯄꯨ ꯄꯜꯂꯨꯕꯗ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯔꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯃꯜ ꯈꯨꯝꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯏꯏꯟ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯄꯜꯂꯝꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯅꯥꯀꯣꯏꯅꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯒꯅꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯆꯤꯜꯗꯒꯤ ꯏ ꯑꯣꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯁꯦꯠꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ 4-5ꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯛꯂꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯥꯖꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ
Yum amadana mapuroiba kainaba, yum amadana macha kainaba, asumna yum thong khuding mikap mirau kholtana nillai. Uran bagi tarani mapugi nong mahaibaduni. Nong pokna nong malay sanaringay, maki mamagi nupido na uhaubadagi, pakat na lawrakpadagi. Tumdriba macha masu singdo sentok narakto na, kaidaure hangbada, nong pok na lay sanaramani hayda na paudo tamlamlaga, nupido di laymay da haytagri. Amasing na, nong pok ta tinang ngang na, mafam sidigi chatlo hayda na talo bada. Nong pok mahakso saung na, mamagi nupi ma na lay sanaringay, tiyang nakiba, nupi dugi tawai do laudo na hatok piki. Adum taubadagi makoy singdo na, laikay miyam da moy gi imong da togliba singdo tamdo na kangali. Miyam do haudo na nongpong mahakpo, matik saba sayrak pisye da na lakpadadi, nongpong mahakti mafamdo da layramdri. Tasiyang na rin, mahak na layriba yung madugi maning da hauba, haynaw pambi at chawbadugi mataktakakatto na, una marak da loto na laikibani. Nongpok hanagum yumdo da sang basuyada badagi, haynaw pambi mathak aduda adumak layba tarami. Adum taubadagi nongpok maki asaw badu hene hengalakpadagi. Mana sanariba layamdo thadokto na ayok nung thilgi matamda fauba miyoy kayagi thaway lawrakli. Miyoy singduki na imong da loto na laynari. Adu fau pihendrada na nongpok mana thaway lawkiba nipa humdugi mapanggal hene haplaga. Midangi matamda yung thong kuding sangdo na thong tindo na mi kautukhali. Thong hanglak pa imong dana, makoy na taray na sangdo na taway lawba. Thong hangu yada ba imong dana, yung takto na makong na netchendo na, yung madutugayan kaiba tawdo na, imong dalay ramamiyoy singi taway lawki. Mataw adom na kulay kaido, nung pong mahaki makutaloy na tom na taway taki ba ni hayda na, singtano mahak nilirakli. Masayang kay Wari singdo mun na taramba, tanil na. Singtano, nang di mataw karam na hing nalayawriba. Singtano konjel do niklaga, numito da toki ba Wari do tamlakli. Numito, ay ko'y imapaba, yupani baga, ay ko'y mari haraw-haraw sakto sajarambani. Mapahandagi ay ko'y idom sagi konjel da, pakat na tong hango hayda na, kan na tilai. Ima na tong hanglugi hayda na tawbada, baba na kami. Adubu imana yadi, kudong tiba toklamlabadi haydana. Imana tongdo hangbaga, nongpok makuta tangzaw mapahiriga liplami. Imana kangawdo na lawrak paduda, ay ko'y tongsil tam na sentorai. Adubu ay ko'y na mafamdo yawrak padadi. Sintano hik kaptorakli, aduga tapna. Aygi imado, mga kamasagat tongan tado na layrami. Nongpok makuta pahiriba itay rabat hangdo paydo na, imong da sumsang silai. Aduga aygi paba madi iwani pabu mafamaduda, mga kakto na imang magdadahapiki. Aduga aygi naktasang silalaga, hangdo wang na haygatlaga, ay ngonda yingay. Aduga mamonok laga. Nang di sahi kaya sure nupimsa, singtano kaplaga tumilay. Nongpok hanjin dhap tawdo na hanglakpada, singtano tapna. Sahi tara matoy sugre, tara nito'y janglakliban. Nongpok nuklaga, ado di nang nasahi tara truk suba, nga iba tabani. Ado ga aygi taloy o hengani nangbo, si hay na nakang na nukli. Nongpok mahakti. Numito dagi nongpok na sakpa mafam koding, singtano bupudo na laki bani. Wari do liba loyrak pada singtano na. Matawasyung nani, ay nahingdo na layram libasi. Ibong singdi mafamsida kamdaw na sanglak libano. Mafamsidi taybang miyoy bakana na sangbangam na daba mafamni. Makoy marina kamdaw na mafamsida laki bano, hay bagi wari do, singtano gi mafamdili. Singtano na, namito da, singdugi lambi mangki bado na. Angam basing sang oy na uri bado, nongpok mahaki mitrang na, mafamado yawrakiba miyoy kanabo, mafam sidagi hentok hanbayada na bani haydana, laywas hondo na tamkiba nani. Ibong ona, ado di hausig, ay ko'y mga suri, ado na mafam sidagi lot na nantok to na sat kinabatawrasi.
ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯣꯏꯗ ꯏꯕꯨꯡ. ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯁꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯨꯕꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯒ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯍꯧꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ. ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯃꯆꯥꯅꯤ, ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈꯟꯅ ꯂꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ. ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩꯅꯨꯡꯗ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏ. ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯄꯔꯩ ꯆꯦꯠꯅ ꯅꯤꯖꯔꯤꯉꯩ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯡ ꯖꯤꯂꯤꯟ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯑꯔꯪꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯎꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯑꯣꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏ. ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄꯒ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯎꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯈꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯞꯀꯠꯂꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯁꯨ ꯊꯨꯡꯒꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩꯒ ꯁꯝꯅꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯅ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯅ ꯁꯝꯅꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯧꯝ ꯑꯃꯒ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯇꯧꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯡ, ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯠꯂꯨꯔꯣ. ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯀꯅꯨ. ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ. ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯅꯨꯄꯤꯃꯆꯥ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ, ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯃꯄꯥꯟꯗ. ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ. ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯟꯅ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯏ, ꯀꯩ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ? ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯅꯝꯗꯨ ꯁꯨꯠ ꯁꯨꯠ ꯅꯝꯂꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯈꯪꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯊꯩꯗꯣꯛꯈꯤꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯪꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯆꯤꯡꯅꯔꯞ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ. ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅꯝꯂꯝꯂꯕ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯅꯧꯄꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯅꯉꯛꯀ ꯅꯁꯥꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯅꯤ. ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯍꯨꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯐꯥꯊꯔꯒ ꯃꯇꯤꯜꯗꯨ ꯀꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯔꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯏꯇꯤꯛꯂ? ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯨꯝꯅꯇꯪꯒꯤ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦ, ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯪꯖꯕꯅꯤ. ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯗꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯪꯖꯔꯛꯂꯔꯣꯏ. ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯇꯣ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯁꯨ ꯐꯥꯎꯏ. ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯗ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯣꯏ ꯀꯩꯑꯣꯏ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯃꯣꯟ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯟꯅꯤꯡꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯐꯥꯎꯗꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃ ꯇꯠꯇꯅ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯔ ꯃꯤꯍꯤꯡ ꯃꯅꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯝꯃꯤꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯛꯈꯥꯏꯒꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯣꯡꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕꯗꯨ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯒ ꯇꯞꯂꯞꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯃꯆꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯟꯃꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯌꯥꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯍꯤ 15 ꯁꯨꯔꯤ ꯊꯥꯕꯨꯡ ꯈꯔ ꯈꯛꯇ ꯃꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯆꯍꯤ 13 ꯁꯨꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯤꯅ ꯍꯪꯒꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯇꯕꯥꯔꯕꯤ ꯁꯤꯟꯕꯥꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯏꯍꯤꯒꯨꯝ ꯊꯨꯝꯂꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯅꯨꯡꯄꯥꯟ ꯑꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯗꯣ ꯈꯣꯟꯊꯥꯡ ꯌꯩꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡꯗꯣ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯑꯀꯟꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯃꯀꯣꯟꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯂꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯀꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯆꯦꯆꯦꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯥꯡꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯃꯝ ꯑꯉꯥꯟ ꯁꯦꯠꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯥꯐꯥꯎ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯒ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯁꯨ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯎꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯡ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯁꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯨꯔꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯗꯣ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯛꯂꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯎꯏ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯎꯔꯥ ꯋꯥꯔꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯇꯥꯡꯁꯤꯜ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯔꯩ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯨꯝꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯅꯤꯡꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨꯁꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇꯣ 3ꯂꯛ ꯀꯠꯂꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨ ꯇꯧꯒꯦꯗꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯗ ꯌꯣꯄꯥꯛꯅ ꯌꯥꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎ ꯆꯪꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯈꯨꯗꯛ ꯀꯨꯜꯂꯒ ꯅꯤꯖꯔꯛꯏ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯉꯨ ꯉꯁꯤ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯅꯆꯥ ꯅꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯐꯠꯇꯕꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯅꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯌꯨꯗꯣ ꯂꯥꯟꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯅꯆꯥ ꯅꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯥ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯥꯞꯀꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛꯁꯤꯕꯨ ꯇꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯝꯂꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄ ꯌꯣꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯌꯥꯟꯊꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯍꯟꯇꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯂꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥ 3ꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯕꯨ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯑꯀꯪꯕ ꯎꯅꯥ ꯋꯥꯅꯥ ꯈꯔ ꯈꯨꯜꯂꯨꯔꯒ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯃꯤ ꯆꯦꯖꯦꯅ ꯎꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯂꯝꯕ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯍꯨꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯍꯨꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯅ
masagi thawaiduna thokhragadaboy phaurakpadagi mafamdudagi panthada mayum tamna akanba sawmamaga loinana paiduna lakli nongpok mahakna lakpada saptingna hauramba uwa singdu akanba nonglay nungsit ama lakpagum phara hairakli makhoi mangadu oirakliba matawdudi yengkhalai singthanu pakhatna ibong sing khitang thujanbiro nongpok lakli makhoi singdu hatu tawthai matangduda nongpok makhoina tawribadu laptangna urakli madu ubada nongpok sauna akanba saptra amaga loinana nganglaga yamna yangna paisilai mitkuptugi nongpoki matawadu lairamliba khodingmak thawai lauragi haibagi matawni nongpok singthanu tamna paisilaklaga singthanugi masamdu pulap oina makhuna paisili aduga aina nangbu yamna thajana thamluba nangonda aigi asengba chumba haidukloraga nangna ngasi aigi mayokta leplaklabanina nangi na thwaidusu aina lauba taredana singthanubu nongpokna masamdu paisilaga wangna thangkalaku matawdu ubada thanil na makuta pairiba yopak aduna nongpok tamna langsilai nongpok pairakliba yopak tubu makuna ta pharaga tangkhai tana mayaida thudekri sauton mana ngarang purakhiba thang adu pairaga nongpok pu thillagedana senselakpada singthanuna sumna lawrakli ibung aigi karisu khanganu nongpok mahaki thawai manga oiriba mukta adubu phangnaba hana thibiyo singthanuna adumna lawrakpadagi makhoi anidi laipak tu tawthaba hawkri thanilna marup chauton nangi khuta pairiba yopak adu aingonda sinaraklo sauton makut oi thangbada pairiba yopak tu thanilna lairiba maikai adomda langsinki nongpok mahakti asawbana singthanugi masamda pairama makhuto khangtha thadorei adum tawbadagi singthanudo laimaida tasinki nongpok singthanubu hanne yenglamda sautongi manak tamna paiboi kaiboi sensilaklaga sautongi makuta pairiba thangadu munnaba honnarai sauton nongpoka thangadu kanna muknari nongpok sautongi mabuk aduda khangkau kauthorakpada sauton phana sangna paithoraktuna tai nongpok makhoi omna lairiba mafamadu tamna amuk paisilaklaga tombagi lingjumduda makhut namna pairaga laktana akanba sapu amaga loinana khangin ilakpada tomba laimaida khange yaisinuna toi ibungogi makhuta pairiba yopak adu khangmun mullaga nongpok yopak adu wangna thangkatlaga ibungogi masada khaitharake tawbaga sauton makhuttagi nanthokhtuna tahuba thangdo pairaga senselakle hairaga nongpoki matungdagi khangthen thinjalai nongpok thangjawaduna magi mabukta phauduklaga lairibadu ubada mamai mamitoa saubana ngangsangnanglaklaga sauton mahakpu hatlage khanna matung onthorakpada sauton makhauri aduda makhut ani sangna metchilaga wangna thangkalai matang aduda thanil angangba fiduna laimairi fu waifu marak aduda tongan tana lairibadu ubada fidubu thanil makhuna ta paikhatuna hangdokpadadi yamna langba arangba mainga lamagum numitki mangaldugi hena langna thaktorai mangalduda nongpok sauton bu halage aduna taurambadu khangtha thadaramlaga thanilgi manak tamna paiselai singthanuna ibong thanil posak to mainung sidalang silaklo tinthaba taurano thanil mahaksu afinga fai oina makuna pairi posak adu langge tawbaga nongpok yangna sensilaktuna mungi tawbani thanil masado paktharaga khanglai laithoki mana dumna tawbadu nongpok tu thanilgi makok tu ta pairaga khanglai laithirai thanil saina aduna kanna lawi adu makhuta pairiba posak adu disena dumak pairi thanil laijabi thauna puthoktuna angangba fiduga loinana arangba posak aduga sakliba mainung aduda khanglanglang sinki adumna tawrambadigi nongpok mahaksu mitkuptuda magi aroiba oiradi haidana khanglakpadagi thanil mahaki thawai lauramlagi khanna khujil asangbaduna thanilgi nangalda khangthin thinjalai aduga makhauriduda amuk thengi haidana makhutu sangtorakpada tomana machil tumba uama thanilda khanglanglang selai thanil u machil tumbadu makhuna tap oklaga nongpoki thabak mapa sapchana khangten thinjanki
mainungda ngarang-ngarang arangba posak aduna sakhalaka matam maduda nungpok masa pumba maina saklabagum kanna lauraga laimaida tharo olami aduga ngaihak laibaga masa pumbado maina saklaga kathikibagum musin musilaklaga adumak aroiba oikri nungpok mahaki aroiba oikri khangbaga makhoi mariduna nungpokki haksang ado masagi mayum maduda pusilaklaga maina tharaga yumdo yauna pulap tangoi olamlamlaba matung makhoi manga adu mafamdudagi thorakli makoina lakpadadi nahan makai surung amagum imamamna lairama mafam adu ingan ngana hauriba uwa singdu maning tamna hai humlamli singthanu na lambi taglakpada makhoi marina singsalama mafam adu yaurakli ngasidi mafam adu yaubada makoina lakpada lairamkhiba matau adugum lairamli tasyengnadi matam maduda makhoigi mamitta lambi adu mangkhibagum uhankhibani makhoina lakhiba lambi adudi adumak lengduna laikhibani makhoina uyanabani haidana purakhiba potchai sing adusu makhoina thamlama mafam aduda lengduna lairamni potchai sing adu pairaga singkha tamna kumtharakli punsinduna thamlamba san adusu mafam aduda sajik saduna adumak lairamli sautona marup thanil nangni isal singthanuga maningda phamluru aduga ibungo tomba nakhoi anina machil waisida phamlo aina sangari se thoraklagi singthanu ikaina thanilgi nakalda phamli thanil mahaksu nukmi tauraga singthanu mangonda amuk yengzari tanjaduda saukton makhoiromda mamaidu laisilakpada tauramliba mawongdu ubada saukton khangnuk nokthorai aduga aina haikibadunine nungsibada matang matam laitena hekta tanja amada phaurakpanido itauk thanil nan kai nokpa minoka ngasi nokpa siga thamoide penjabado karamana henge thanil do makok to hotlaga tumin non tharaga noktuna laikri ibungo su noklaga mina nungsinarabasu ahuba nangni ikai khangde mina basanta laklasu nangni ne ikai khangde aikhoisu uribani adu sinadaba saribani nang sine yekte tumina laisenba haite makhoi singdo ibungogi wa aduda wa nokli sautona khangde aidi sidagi hankibadane dondon bidu koithi thiraga pukragadaban sinupi sendoise aikoi anini nupi laitaba noeni na khara koisen chelo laikai gi allamalda pau pibado ibungoga tombagana sauktongi manangalduda makhutna khutum ta silaga dup thinjalli aduga nangda siro hai matang asida singlon nungdugi singthanu hairiba wari se mapung phana losinjari wari se ahanba saruk tuga aroiba saruk siga tabiraba singna kamenda adongi mot phongdok piramo aroiba oina bikas NBS na mayamboi kokno na khorom chari